Yav tag dhau los kuj tau muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, kws hais tias nkawd sib hlub heev li. Nkawd txoj me kev hlub zoo ib yam li ob tug me kab npauj npaim, tiam sis peb sawv daws ntsog lawv tu siab kawg nkaus li. Nkawd txoj kev npau suav, nkawd txoj kev hlub thaum kawg thiaj li ua ib txoj kev tu siab. Muaj ib hnub khub hluas nkauj hluas nraug no, nkawd tau muaj lus tsis sib haum, thiaj li tau sib cav sib ceg ob peb los tsis sib haum, thiaj ua rau tus hluas nkauj chim heev. Tus hluas nkauj thiaj li tau caij tsheb rov qab los tsev lawm. Tiam sis txoj moo tsis muaj, nws tau caij tsheb muaj ntsis ib ceev zog, thiaj li ua rau tsheb sib tsoo, ua rau nws tau tag lub neej txoj sia, yam li kws hais tias txaus tu siab kawg nkaus. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom me nkauj muam nraug nus. Hnub no kuv npaj tau ib txoj kev hlub tu tu lub siab kawg nkaus coj los tham rau saum huab cua no. Yog li ntawd, thov caw nej pab caum qab mus noog saib yuav txaus tu siab npaum li cas. Tiam sis ua ntej no kuv xav thov nej pab txhawb nqa kuv thiab pab tiv tam rau kuv. Txawm koj tus nyuam qhuav los tsis tau pab kuv tiv tam los, thov koj pab tiv tam rau kuv thiab. Yog li ntawd, kuv yuav muab txoj kev hlub tu tu lub siab no coj los tham rau sawv daws tau noog. Puag thaum ub nyob rau ib lub zos hu ua Tsoob Tauj no, kuj tau muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev li. Txawm hnub no tus hluas nkauj yuav mus ua dab tsi los, tus hluas nraug yeej tuaj pab nws tag nrho. Txawm yuav muaj ib pluag qav pluag num qhov twg, nkawd ob leeg yeej ua ke ntsais. Nkawd ob leeg tau cog lus hais tias nkawd sib hlub mus ib txhis, yuav mus txog lub sij hawm ua niam txais tos txiv txais nta, nkawd thiaj tau cog lus ua ke. Nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no, nkawd txoj me kev hlub loj thiab dav heev, zoo ib yam li kws hais tias cuaj tsab teb kaum daim av. Nkawd sib hlub sib tshua kawg nkaus. Muaj ib hnub tus hluas nraug kuj tau mus hais rau tus hluas nkauj niam thiab txiv hais tias nws yuav tsum yuav kom tau nws tus hluas nkauj, nkawd yuav tsum ua niam txiv xwb. Tsis tas li ntawd tus hluas nkauj niam thiab txiv los yeej pom zoo, nkawd ob leeg sib yuav. Kuj ua rau khub hluas nkauj hluas nraug no, nkawd ob leeg zoo siab heev li. Nkawd ob leeg kuj tau pauj zog pauv zog mus rau qab roob qab hav, txhua txhua daim teb kws hais tias tus hluas nkauj ib txwm muaj. Tus hluas nraug lub sij hawm ces tsuas yog hais tias tuaj pab tus hluas nkauj tas zog. Nkawd txoj me kev hlub loj npaum ib lub roob, dav npaum ib lub hiav txwv, noj sib hlub haus sib tshua. Nkawd twb sib hlub los tau ob lub hlis nkaus, kuj yog hais tias sij hawm twb ntev kawg. Tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, wb txaus txaus siab muab hauj lwm ua tiag, tej zaum txog lub xyoo no tsis tau dhau, kuv yeej yuav tuaj yuav koj nqe tsis hais koj. Kuv niam kuv txiv los tsis nyob tsev tag, nkawd lawv mus ua zog tag lawm, tsuas tshuav kuv thiab kuv yawg tij laug ib ob leeg xwb. Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, ua li ntawd, nco ntsoov kuv na, koj yeej hais rau kuv niam kuv txiv hais tias koj yuav yuav kuv. Nyob rau ntawm kuv lub neej thiab kuv txoj sia, kuv yeej muab tag nrho rau koj. Tsam no ces hauv kuv lub siab, nws tsuas yog hais tias nyob nrog nraim koj. Koj tuaj nrog kuv nyob ua ke tau ob peb hnub no, yeej ua rau kuv tsis xav ncaim koj kiag. Kuv thiaj tau teb kuv tus hluas nkauj hais tias, Koj txhob poob siab, ib puas tsav yam kuv tau hais koj niam koj txiv nkawd, kuv yeej ua kom tau, vim kuv hlub koj heev. Sim me neej no kuv yeej tsis tso koj mus leej twg li os. Tus hluas nkauj thiaj teb rau kuv hais tias, nyias nco nyias lus, hais tau yuav tsum ua tau na. Kuv thiaj hais rau nws hais tias ua li ntawd kiag, wb kuj tau luag ntxhi, wb kuj tau sib khaws pem qhov chaw ua hauj lwm. Hnub ntawd wb ua hauj lwm ib hnub tsaus ntuj nkaus, wb cia rov qab los vaj los tsev. Lub sij hawm thaum tsaus ntuj ntawd, kuv ua mov noj tag, kuv rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Lub sij hawm thaum 12 moos tsaus ntuj ib tag hmo, wb kuj tau nyob qab vaj tsib taug, hais lus luag ntxhi. Tej zaum hais tias ntshai yog dab ua siab thiab los cas, hmo ntawd kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias, koj sim ntsia saib, puag saum ntuj kua hnub kub tsis ntsa paug, lub me hli ntsa ntsa zoo zoo nkauj heev, koj saib puas zoo nkauj na los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, nws zoo nkauj los mas, nws zoo nkauj yam koj tiag. Kuv tus hluas nkauj thiaj luag luag rau kuv, nws thiaj hais rau kuv hais tias, wb sib hlub tag npaum li no, yog muaj hnub twg tsis muaj kuv no koj puas nco kuv na? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, hnub twg tsis muaj koj ces yeej tsis muaj kuv thiab mas. Kuv hais rau koj hais tias, nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv tsuas hlub koj ib leeg xwb, yog tsis muaj koj lawm, kuv yeej tsis xav neeg nyob li os. Wb kuj tau sib tham ntev loo, nws hais rau kuv hais tias, yog hnub twg tsis muaj nws lawm, kuv puas tham hluas nkauj, kuv puas mus yuav poj niam? Kuv thiaj tawb nws hais tias, ab, txawm tsis muaj koj los tseem tshuav lwm tus ne. Kuv tus hluas nkauj thiaj chim. Kuv muab xav tau lawm hais tias lub sij hawm thaum ntsib teeb meem li ntawd, kuv paub zoo ntawm kuv tus kheej hais tias tej zaum ntshai nws yeej paub zoo, nws txoj me sia yeej mus tsis kawg. Hmo ntawd zoo ib yam li kws hais tias muaj dab qhib ncauj los cas. Wb kuj tau sib tham ntawd ntev loo muaj 3 moos pom kev, kuv thiaj tau rov qab los tsev lawm. Nws kuj tau rov qab mus pw. Lub sij hawm thaum kws hais tias kaj ntug, wb kuj rov qab tau mus liaj mus teb, kuj tau sib thab, yam li kws hais tias sib hlub kawg nkaus. Koj nim luag ntxhi kuv, kuv nim luag ntxhi koj, nim sib tawb lom zem xauv npo. Zoo ib yam li kws hais tias lub ntiaj teb no tshiab khi xwb. Lub sij hawm rov qab los dhau ob lub hlis nkaus, kuj tau muaj ib pab Hmoob nyob kev deb tuaj, tuaj txog peb lub zos no, kuj tau noog cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zos no noog hais tias, hauv nej lub zos no puas tshuav hluas nkauj? Lawv thiaj qhia hais tias, nyob rau tom plawv zos kuj tseem tshuav ib tug hluas nkauj, tab tom muaj li hais tias 18 xyoo, tiam sis nws kuj muaj hluas nraug lawm. Nws kuj tham tau ib tug Hmoob nyob rau hauv lub zos no thiab. Nkawd ob leeg sib hlub thiab sib swm heev li. Thaum ntawd cov me tub ntawd thiaj teb hais tias, kav liam os, txawm nws muaj hluas nraug lawm los kuj mus nrog nws tham lus tawb pem ua si ib ob los yeej tau kawg, es mam rov qab mus tsev, vim rau qhov hais tias tuaj ntuj deb kev yag ncua, mam li tuaj txog ib zaug. Nkawd thiaj tau mus tham kuv tus hluas nkauj, tiam sis hais txog ntawm kuv tus hluas nkauj ces yeej tsis tham lawm, tsuas yog hais tias kuv to taub yuam kev lawm xwb, ib puas tsav yam yog vim kuv. Lub sij hawm thaum kws hais tias lawv tuaj txog hauv plawv zos, kuv tus hluas nkauj lub tsev, kuv tus hluas nkauj tseem ua mov noj, nkawd thiaj hu hais tias, puas muaj neeg nyob tsev lawm? Kuv tus hluas nkauj thiaj teb hais tias, ua nyob los mas, nej tuaj los? Los hauv tsev zaum, lawv thiaj tau sib tham. Kuv thiaj li tuaj tham kuv tus hluas nkauj hmo ntawd. Kuv thiaj li tuaj ncaj, kuv thiaj li pom peb tus txiv neej nyob hauv kuv tus hluas nkauj lub tsev, ua rau kuv chim kawg nkaus, kuv thiaj feem hlo rov qab mus tsev lawm, ua rau kuv tu siab kawg nkaus li. Hmo ntawd kuv cia li cais tu ntsho tsis mus ntsib kuv tus hluas nkauj ntxiv lawm. Kuv tus hluas nkauj txawm sau ntawv npaum li cas los kuv yeej tsis txais nws cov ntawv. Hmo ntawd kuv nyob ib hmos kaj ntug, xav li cas xav los tu siab kawg nkaus, tiam sis ib puas tsav yam yus yog tus txhaum xwb. Kuv thiaj rov qab qhib xov tooj hu mus rau nws hais tias, hnub no koj mus dab tsi lawm? Kuv tus hluas nkauj hais tias nyob hauv tsev, ua li cas nag hmo koj tsis tuaj nrog kuv tham lawm? Thiab yuav ua li cas kuv sau ntawv rau koj los koj tsis teb kuv li? Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv tsis muaj khoom, twb yog nag hmo cov phooj ywg tuaj, es kuv thiaj tsis muaj sij hawm teb, thiab kuv thiaj tsis tuaj saib koj. Kuv tus hluas nkauj tias los, li ntawd tsis ua cas. Kuv thiaj hais loo rau nws hais tias, yog hnub no koj tsis mus dab tsi no ces koj cia cheb tuaj ntsib kuv tim kev ib pliag puas tau? Kuv tus hluas nkauj hais tias tim kev twg na? Puag tim txoj kev loj na, txoj kev tsheb loj kawg hais tias txoj hau kev sib tshuam na. Nws thiaj li qhib tsheb tuaj ntsib kuv puag tim txoj kev sib tshuam muaj ntsis deb kawg nkaus li plaub las kev. Kuj yog hais tias nyob rau nram tiaj ntsag, kuj muaj tsheb ntau kawg nkaus. Nws tuaj txog, kuv tseem tab tom nyob hauv ib lub khw me me ais haus dej. Lub sij hawm kws hais tias kuv tus hluas nkauj tuaj txog lawm, kuv tus hluas nkauj thiaj hu xov tooj rau kuv. Kuv thiaj li mus ntsib kuv tus hluas nkauj tom ib txoj kev sib tshuam. Kuv thiaj tau nrog nws tham hais tias, ua li cas wb sib hlub tag npaum no, koj thiaj li ua siab phem rau kuv? Kuv tus hluas nkauj thiaj teb kuv hais tias, koj hais dab tsi li ko na? Kuv twb tsis tau li cas sav. Kuv hais tias, tsis ua cas na los? Nag hmo kuv twb pom koj tham hluas nraug ne tsis yog los? Kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv tsis tau tham, twb yog hais tias lawv tuaj ntawm kuv nrog kuv tham lus si. Es kuv twb hais rau lawv hais tias kuv muaj koj no mas koj txhob chim chim mas. Kuv thiaj hais tias kuv tsis ntseeg koj, koj dag xwb os, koj yeej yog siab phem kuv los mas. Thaum ntawd kuj tau sib tham peb lus tsis sib haum. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv yeej paub zoo hais tias koj tsis hlub kuv os, koj thiaj li ua no rau kuv. Koj tsis paub hais tias mob kuv siab heev no los? Kuv thiaj teb loo rau nws hais tias, sub koj nim paub mob siab os, koj puas paub tias kuv mob siab npaum li cas, kuv hlub koj npaum li cas? Lub sij hawm kuv pom koj nrog lawv tham ua rau kuv tu siab thiab kuv chim heev, kuv xav quaj xwb na, kuv thiaj nrog nws sib ceg. Kuv ua rau nws hais tias koj siab coob heev, ntshe kuv tsis hlub koj ntxiv lawm kuv mam li ua ib siab. Txawm kuv yuav hlub yuav nco koj npaum cas los kuv mam li ua ib siab hais tias tsis muaj koj. Lub sij hawm ntawd tau sib cav sib ceg tsis sib haum. Kuv tus hluas nkauj hais tias yeej yuav muaj ib hnub twg koj paub qhov tseeb, yeej muaj ib hnub twg koj xav txog li, hnub ntawd koj mam li nco khuv xim kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, ib tug neeg siab coob li koj ko, kuv tsis khuv xim os, tiam sis kuv lub ncauj lam hais xwb ho kuv lub siab yeej quaj dhi, vim hais tias kuv nco hab kuv hlub nws tshaj plaws. Lub sij hawm ntawd nws txawm hais cuaj zaj kaum zaj los kuv tsis quav ntsej li. Kuv thiaj hais tias wb sib ntsib li no xwb, es koj kav tsij mus tsev os. Ua rau nws quaj quaj, yam li txaus tu siab heev li. Nws thiaj li tau caij tsheb rov qab los tsev. Nws chim kawg nkaus nws cia li mus. Tej zaum tsis paub hais tias yog nws tsis nco qab saib los ua cas, nws thiaj li tau mus tsoo ib lub tsheb loj, ua rau nws tau tag lub neej txoj sia. Yam li kws hais tias txaus tu siab heev, kuv los kuj tsis pom kuv los kuj tsis paub. Lub sij hawm ntawd kuv rov qab los tsev, txoj hau kev kws hais tias mus rau ntawm peb thiab tim nws, tsuas yog hais tias ib lub zos, tiam sis hauv peb lub zos no loj hab dav heev, nyias kuj muaj nyias ib txoj kev. Txoj kev sib tshuam mus rau tim nws thiab tim peb ces nyias kuj muaj nws ib txoj kev loj kev me. Muaj ib txoj kev ncaj mus rau pem peb zos, muaj txoj kev loj mus rau tim ntug zos plawv zos, tiam sis kuj yog hais tias lem loo ntev kawg nkaus. Kuv thiaj li tau los txoj kev ncaj, ib pliag ntshis thiaj li tau hnov lawv hais tias muaj ib tug tib neeg tau ua tsheb sib tsoo tau tag txoj sia. Kuv yeej tsis xav txog hais tias yog nws, kuv xav hais tias ntshe yog nyab laj los yog pub yib pub thawj ntsam tej xwb, kuv kuj kav liam tsis quav ntsej. Tiam sis ib pliag ntshis cia li pom ib tug me tub muaj hnub nyoog li hais tias 12 xyoos, cia li khiav khiav tuaj ntawm kuv hais tias, kuv tus hluas nkauj, tub Tsoob Tsheb, tub tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum ntawd ua rau kuv poob siab hlo, zoo ib yam li kom hais tias muaj dab tsi nyim rau kuv lub siab, ua rau kuv yoob tag. Kuv thiaj rau nws hais tias me nyuam yaus dab tsi, loj loj tuaj lawm txhob hais lus dag ne. Nws hais tias tiag tiag ho, yog koj tsis ntseeg koj mus saib mas. Kuv thiaj li sawv tsees mus saib. Kuv nce kiag tsheb, kuv cia li ncaj qha mus. Ua li cas thaum kuv mus txog cia yog nws tiag, ua rau kuv poob siab heev, ua rau kuv lub siab ntsis lwj tag. Thaum kuv mus txog ces nws lub cev twb tsis ua pa, yam li kom hais tias ib tug neeg tsaug zog, lub plawv twb tsis dhia lawm. Kuv thiaj li nqes kiag tsheb, dhia ti loo mus khawm kiag nws, puag kiag nws tso kuv lub xub ntiag. Kuv saib kiag nws lub me ntsej muag los ntshav li, tej me tsho dawb los liab plaim, ua rau kuv tu siab kawg nkaus kuv cia li quaj. Kuv thiaj li hais rau nws lub me cev hais tias, tus me neeg kuv hlub, yog kuv ntso paub tau lawm hais tias zoo li no, ntshe kuv twb tsis pub koj mus li no, kuv twb tsis ua rau koj tu siab koj chim npaum li no. Ntshe kuv yuav tuav rawv koj tshav me tes, yuav tsis pub koj ncaim ntawm kuv mus ib qho li os. Tus me neeg kuv hlub, ua li cas thiaj zoo li no? Ib puas tsav yam yog vim kuv os. Ua li cas kuv tsis ua noog qhov tseeb, kuv tsis noog qhov zoo, ib ntsais muag thiaj ua tau li no. Thaum ntawd tib neeg coob kawg nkaus, ua rau leej niam thiab leej txiv thiaj los cheem cheem kuv. Lawv thiaj tau coj kuv tus hluas nkauj rov qab mus pem tsev. Lub sij hawm ntawd wb rov qab mus txog tsev, leej niam thiaj hais rau kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj li tau piav tag nrho ib puas tsav yam, zoo ib yam li kuv hais tias huam tab kuv qhia rau nej. Leej niam thiaj cem cem kuv hais tias nws twb tsis tham hluas nraug, tsuas yog hais tias muaj peb tug Hmoob tuaj saib nws, tiam sis luag tuaj txog nraum zoov es koj tsis hu luag los hauv tsev sub nim zoo, zoo thiab phem los koj yuav tsum tau caw lawv los hauv tsev pom. Tsuas yog hais tias kuv muab xav ntau lawm. Lub sij hawm ntawd leej niam thiaj tau hu xov tooj mus rau kuv ob peb tus tij laug, thiaj tau caw kuv ob tug tij laug tuaj nrog lawv tham. Lawv thiaj tau cem cem kuv hais tias kuv ua dab tsi tsis ua tib zoo ua. Thaum ntawd leej niam leej txiv thiaj hais rau kuv hais tias thaum nws tseem ciaj koj puas nco tau koj tuaj hais dab tsi? Kuv thiaj lees hais tias kuv nco tau, kuv yeej lees hais tias kuv yuav kom tau nws ua poj niam. Lub sij hawm ntawd ces nws tau tag lub neej txoj sia ib puas tsav yam yog kuv them tag nrho, vim hais tias vim kuv nws thiaj zoo li ntawd. Thiab thaum kuv hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob, kuv yeej lees tuag nthi hais tias kuv yuav tsum yuav kom tau nws. Tseem yog li ntawd, niam tais yawm txiv thiaj tau tso wb nyob ua ke, ua nkauj ua nraug zoo ib yam niam txiv. Zoo ib yam li kuv hais tias huam tab kuv nyuam qhuav tham rau nej mloog tom ua ntej. Lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia, wb kuj tau muab nws ua dab ua qhua tag nrho ib puas tsav yam yog kuv them, vim hais tias yog vim kuv ib leeg nkaus. Lub sij hawm thaum kuv hais tias muab kuv tus hluas nkauj ua dab ua qhua tag los tau ib tsug 13 hnub, thiaj tau muab kuv tus hluas nkauj tso plig. Thaum kuv mus txog tom kuv tus hluas nkauj lub ntsa, kuv thiaj tau quaj xuas caug thov. Kuv thiaj li nqis kiag hauv caug pes, kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, tus me neeg kuv hlub, ua li cas ib ntsais muag zoo li npau suav, wb txoj me kev cog lus yaj ntshis zoo li pas hauv pas cua. Ua li cas hnub no tus me neeg kuv hlub hlub, lub me cev ntaj ntsug yuav qaug li nthi muaj ib pawg av khuav. Ntshe hnub dhau hnub hmo dhau hmo, nws lub me ntsa yuav fab zuj zus, yuav tuaj pom tag. Kuv thov kom koj tus ntsuj tus sw mus ntsib txoj kev zoo siab. Txawm hnub no tsis muaj koj lawm los Ces kuv mam li tsim ntsoov tseg hais tias, sim me neej no, koj thiaj yog tus kuv hlub tshaj. Es kuv thov txim ntau ntau nawb mog, twb yog vim kuv. Koj nco qab ntsoov mus rau pem toj kub nyiab dawm kub nyoos, dawm tsag zeb toj tsag tsua, nyob tos kuv. Kuv nyob txog hnub sij hawm kawg hais tias ntau noj ntau haus tag, kuv mam li los nrog koj mus thawj thiab cov fab lwm tiam, mam li ua nkauj ua nraug, mam li sib sib hlub. Es tiam no kuv thov txim koj nawb. Kuv thiaj li tau hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj tag, kuv thiaj li sawv tsees rov qab los lawm. Lub sij hawm thaum kuv rov qab los txog tsev, kuv nyob tau ib ntus, kuv kuj rov qab tau ua npau suav pom kuv tus hluas nkauj los nrog kuv tham. Nws thiaj hais rau kuv hais tias ua cas ib ntus no kuv tsis mus ntsib nws lawm, nws nco kuv kawg nkaus. Nws nim ua lub me ntsej muag luag ntxhi, zoo ib yam li kawg hais tias yav tag dhau los, thaum wb tseem ua nkauj ua nraug nyob. Nws nim hais lus tu tu siab rau kuv hais tias nws hlub thiab nco kuv kawg nkaus, es kuv puas nco nws zoo ib yam li nws nco kuv. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv nco nws kawg. Wb kuj tau sib khaws sib sib hlub, ua li cas kuv cia li tsim dheev saum yaj no, ua rau kuv lub kua muag ntwg si, yam li txaus tu siab kawg nkaus. Kuv thiaj li tau xav ntsoov nyob rau kuv lub siab hais tias ntshe tej zaum nws tseem tshua tshua thiab nco nco txog kuv, nws thiaj li rov qab los saib kuv, ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus nco nco nws heev. Xyov txij thaum kuv tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia, kuv yeej lwj siab mob siab kawg nkaus, mov tsis xav noj, dej los tsis xav haus, ib txoj hauj lwm twg los yeej tsis xav ua, chim siab kawg nkaus zoo yam li ib tug neeg npab los ib tug neeg vwm, thiaj li ua rau kuv poob poob kua muag chim chim nco nco nws tag zog. Kuv nim xav cuaj zaj kaum zaj hais tias ib tug neeg lim hiam li kuv no, vim kuv lub siab kub kuv lub siab nyoos, luag twb hlub kuv tag npaum no los kuv thiaj tsis pom txoj kev zoo, ib puas tsav yam txoj kev txhaum yog kuv ib leeg tag nrho. Txawm tiam no kuv yuav mus txog pem nyab Vab, nyab Vab tseem muab kuv rau txim zoo li cas los kuv yeej txaus siab lees, vim tiam no kuv tsis noog kuv lub siab, kuv tsis noog kuv lub ntsws, kuv tsuas yuav ua raws kuv lub qhov ncauj hais thiab zoo li no. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tu tu siab quaj quaj. Los dhau ib lub sij hawm, kuv tsis ua npau suav pom kuv tus hluas nkauj ntxiv lawm. Yog li ntawd txoj me kev hlub no, kuv tsuas yog hais tias muab coj los tham tso tseg txij no xwb. Txawm kuv tham tsis tau zoo los txhob xav li cas, kuv muab tham tsis txhij tsis txhua, tham tsis tau zoo los thov nej pab sau ntawv qhia kuv thiab, kom lwm zaus kuv tham kom zoo tshaj. Ntawm no kuv hnub nyoog muaj 20 xyoo, hais txog txoj kev hlub ua nkauj ua nraug ua plees ua yi, poj ua ce yawm ua tseg Hmoob lub kub neej kub zos kub teb kub chaw, ib txwm coj ncaj, lub me suab hais kom muaj kuab. Kuv los tseem tsis tau txawj hais, lam tau lam hais txawm muab hais tsis yog, muab tau hais siab tej niag kev hlub no los thov ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws muam phooj ywg laus pab sau ntawv qhia kuv thiab, kom lwm zaus kuv tseem ua zoo tshaj no mus. Yog yam twg kuv tau muab hais tob los thov txim. Tso tom qab no ua tsaug ntau rau cov nkauj muam nraug nus muam phooj ywg laus, los rau ib tsoom phooj tsoom ywg pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd, wb mam li sib ntsib dua lwm daim.